Fórum Komunikasaun Feto Timor-Leste, Fokupers, lamentavel ho kondena maka'as deklarasaun husi administradór Lautém ne'ebé diskrimina feto lakohi sai lideransa. Tuirmai akompaña deklarasaun husi koordenadora konsiensializasaun Fokupers, Natália de Jesus Cesaltino. Fokupers simplesmente lamenta no kondena maka'as deklarasaun ho karáter diskriminativu hasoru feto husi administradór postu administrativu Lautém, relasiona ho preparasaun ba eleisaun suku ne'ebé fó sai husi kanál RTTL EP iha data 2 de agosto de 2023. Deklarasaun ne'e manifesta atitude diskriminasaun todan hasoru feto, nakonu ho estereótipu no kontra maka'as norma no prinsípiu sira iha Konstituisaun RDTL kona-ba naun diskriminasaun, igualdade no universalidade, igualdade entre feto ho mane. Iha artigu 2, alínea 4, define ho klaru katak Estadu rekoñese no valoriza norma no lisan rai Timor nian ne'ebé la kontra Konstituisaun, no mós lejizlasaun nasionál seluk tan ne'ebé ko'alia kona-ba direitu ne'ebé mai husi lisan no normas no toman. Timor-Leste mós nu'udar Estadu parte ba tratadu konvensaun internasionál xave sira kona-ba direitus umanus no promove igualdade jéneru iha Timor-Leste, inklui konvensaun kona-ba eliminasaun forma diskriminasaun hotu hasoru feto. Tanba entidade públiku sira hotu, inklui administradór postu Lautém, tenke obedese. Hanesan hatuur iha Konstituisaun RDTL, artigu 16, hatete: universalidade no igualdade sidadaun hotu-hotu hanesan iha lei nia oin, no mós iha direitu no obrigasaun hanesan. No artigu 17 hatete: igualdade ba feto ho mane. Feto no mane iha direitu hanesan iha moris família, kultura, sosiál, ekonómiku no polítika nia laran. Iha Dekretu-Lei númeru 3/2009, kona-ba lideransa komunitária, altera ho Lei númeru 9/2016, kona-ba suku, garante katak eleisaun xefe suku no mós fó mós fatin absoluta ba feto, hodi preenxe fatin ne'ebé hanesan reprezentante feto nian, rua ou juventude feto ida, hodi kompete ho mane iha eleisaun suku nian. Husi artigu sira-ne'e, ho Deklarasaun Universál Direitus Umanus, ne'e ita konsiente no forte tebes partisipasaun ema hotu, liuliu feto sira-nia direitu iha aspetu hotu iha vida polítika hodi bele kompete ho mane sira. Husi informasaun iha média RTTL EP, administradór Lautém, señór Jared Alda da Silva, iha nia entrevista hato'o katak: tuir kultura Lautém, feto labele ukun iha postu Lautém. Kultura postu Lautém diferente tebes ho kultura husi postu sira seluk iha munisípiu Lautém. Ho kandidatu 10 iha postu administrativu Lautém, ha'u husu para evita kandidatu feto sira ne'ebé mak hakarak kandidata nia an, tanba atravesa kultura ne'ebé postu Lautém la eziste para feto atu sai ukun-na'in iha suku 10. Ha'u husu toma atensaun ba ida-ne'e. Fokupers konsidera statement ne'e hamate feto sira-nia direitu, feto nia kapasidade, la valoriza no kontinua diskrimina feto, hodi tau nafatin feto iha segundu lugár. Fokupers respeita kultura Timor-Leste ne'ebé iha valores importantes, ne'ebé tane aas dignidade família nian, maibé la'ós hatuur hodi hamate feto nia partisipasaun no desizaun iha vida polítika, moris sosiál no kultura. Ho nune'e, Fokupers kontra maka'as asaun no statement ne'ebé fó sai husi administradór postu Lautém, ne'ebé diskrimina no valoriza feto nia partisipasaun iha vida polítika. Ikus liu, Fokupers hakarak apresia feto sira-nia matenek, kapasidade, enkoraja feto hotu-hotu, liuliu feto husi munisípiu Lautém, atu ezerse sira-nia matenek no kapasidade ba dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste. Agradese wa'in. Obrigada. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.